Ақыҭақәа Џьгьардеи Кәтоли ирылсуа аӡиас Дӷамшь амшцәгьақәа раан анхацәа акырынтә аԥхасҭа рнаҭахьеит. Аԥсабаратә цәырҵра аԥырҟәҟәааразы изныкымкәа атехника ҷыда адгаланы аусурақәа шымҩаԥыргахьоугьы, зҳәаақәа ирҭыҵуа аӡиас ақыҭауаа рыҩнқәа ирыҩналоит, иагоит рымхурсҭақәа, иарбгоит амҩақәа, ацҳақәа. Ҳажәлеит, ҳакухняҿы. Ара ҳдәылҵит, ара цинк, ара тәыла бгәырԥҳа. Ҩ-машьынак амебель, капеила еидысыҟәшәало аахәан икасыжьит. Ақәа уцыԥхьаӡа аӡы хыҵны иҳажәлоит. Хынтә-ԥшьынтә ираҳҳәахьеит, уаҳа ҟаҵашьа маиоуит. Ҳаргьы ҳрыцҳауп, ҳаҩнаҵаҟа иааҩноу, иааҩнагылоу ааирдыруеит зегьы, агәылацәа идәылган исыршәуеит. Абыржәгьы шәаалар ижәбо. Џьгьарда ақыҭа иахьаҵанакуа аӡиас аӡышьҭра еиҳа иҭшәоуп, убри аҟынтә араҟа аӡхыҵра иҟанаҵо аԥхасҭагьы амҽхак акыр иҭбаауп. Аҳаблақәа руак аҿы иху ацҳа аӡы иарбгеит, анхацәа уажәазы џьара ицартә еиԥш алшара рымаӡам. Аҳабла зегьы ааха ӷәӷәа ду рнаҭеит, иҿанарбгеит, ишыжәбо еиԥш, адгьылқәа. Иара ақыҭақәа срылсны сахьаауазгьы иҟоу аҭагылазаашьа жәбазар акәхап, даараӡа рыцҳара ӷәӷәа ҟалеит. Ҳаблак бжьахеит абра. Ахәыҷқәа ыҟоуп, ашкол ахь изымцаӡакәа игылоуп, шықәсык зхымҵыц ахәыҷқәа зҳәаз еиԥш ибжьоуп. Зегьы инхарц, инҵырц рҭахуп, аха нас уи аԥсабаратә рыцҳароуп, еилаҳкаауеит. Сыздырам, ишыжәбо еиԥш, наҟ-ааҟ еиқәҿаҳәуеит. Аӡнырцә уажәы ԥшьыҭӡык нхоит. Ҳара ҳахьынхо ҳашьҭахьҟа аӡиасуеит, Џьмиры ҳәа иашьҭоуп, нас ашьха ӡиас даараӡа алеишәа цәгьоуп, Дӷамшь еиҳагьы алеишәа цәгьоуп, нас ҳаҩны абас ашьҭахь зынӡа иаакыдсылан ицеит, сыздыруам, ирҳәо ауп, сара аҩныҟа сзымнеиӡац, сегьызнеиӡом арҭ амшқәа, избанзар иҟоу аӡхыҵра жәбо. Аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩуп ақыҭа ашьхара иахьаду аганахьала. Араҟа аӡы ирбганы иагеит 200 метра инарзынаԥшуа ақыҭамҩа. Иара убасгьы шықәсқәак раԥхьа аӡиас ихырҵахьаз ацҳа. Арҭ ижәбо акадрқәа ахҳәаа рзыҟаҵара аҭахӡам. Иацы ахәылбыҽхагьы ақәа ауан, иаха асааҭ 12 нахысы зынӡа аҽырцәгьаӡан ақәура иалагеит, ари усгьы есымша ихыҵуеит, ҳгәы ҭынчӡамызт. Ну, асааҭ 3 реиԥш аӡы алеира иалагеит. Аха ушьуҭ удәылҵуагьы акы убо иаҟамызт, ашара ианалага, ушьҭа нас иаҟаз ҳбеит, аҽакит, абра даже ата, абра иааины амҩа ҳала ишабоз аҵла ҭыҵхуа, аԥшьымауаа иҟоу жәбоит зехьынџьара, ара ацҳақәа ҭанажьит, ну, еиҭаҳәашьа амаӡам убри аҩыза ыҟоуп. Алада лахьынӡа арахь Кәтол аусгьы нас уахьгьы ашаноуп. Анышәынҭрақәа абра аҳавараҿы даара иӷәӷәаны ирԥырхагахеит, макьана нас аӡы ҳзырӡом. Убыс иҟоуп аположение, даара ибааԥсуп. Иаҳҳәагәышьои, седу, џьара хәыҷык ишауала, уаҵәгьы еиҭах ақәа ауеит, амш тәыла бгоит рҳәоит, хәыҷык џьара ишауала, седу, цхыраарак, техникак ара напыла-гьыла иҟауҵогьы ааӡам. Уи мацара акәӡам, ҳцәаҳәақәак агьаҟаӡам, алашарада инхеит ақыҭа зегьы, абрахь аҷкәынцәа шьҭоуп. Иахьынӡауа ихыҵәҵәаны, нас, иахьцартә иахьыҟоу ауаа асвет раҳҭап егьип. Арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥқәа дырҭааит Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ. Дӷамшь аӡиас аҭра иҭыҵны ауааԥсыра ирыҵалеит, иҟоуп аҩнқәа иахьрыҩналаз. Џьгьарда ақыҭа угозар, ацҳақәа ҩба, Дӷамшь аӡиас ихыз ацҳақәа ҩба рбгеит, нас аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Ақыҭа аҩадатәи ахәҭа ахьузхамло амҩа аӡәӡәеит, аҩнқәа цәгьалаҵәҟьа ирзааигәан аӡы неины иҟоуп. Нас аиҳабыра адырра раҳҭан, ара иахьа иааит аҟәарахьчара аусзуҩцәа, иахәаԥшит, уажәы атехника дәықәыргалахьеит, нас аӡы еиҭах ишьҭыҵыр, иахьа-уаха амшқәа цәгьоуп, нас абри ауаа еиҭа ирыҵамларц, ԥырхага ҟамларц азыҳәаны, абас еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа. Артемон Габелаиа иажәақәа рыла, еиҳа иахьшәарҭоу аҭыԥқәа рҿы атехника ҷыда иахьа инаркны аусура иалагоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.